May bagal daw kadagiti amin nga nakatuning ita nga oras ket siya kumain ket antayo manen ipadanon dagiti kang lunaan nga damdamag ita nga aldaw. Ket adtoy dagiti ulo kan detalye dagiti damdamag Sagada SD agkit daw ti public input iti naisingasing a non-resident registration ordinance. May katlo nga organic month sinilebrar ti Montañosa. Baguio Local 911 temporaryo asaan nga mabalin idi kalman. Napukaw iti agrikultura iti Ilocos din manon iti 637.17 million pesos. Sigurado ti niya ti sistema ti irigasyon iti baet ti nabigsa tudo. 27.41 billion pesos medical assistance na iriwar para kadagiti nakukurapay a pasyente. Agpanawagan ti UN iti panakawayawaya dagiti mangsasalakni iti karbungan dagiti Pilipino. Administrasyon ni Trump agtiktingnay amang ikat iti US Roadless Forest Protection. Makapatay a flash flood dinuprak na ti border ti Nepal Tibet asaan kumurang asa nga gasut 57 tinatay ginasut 50 pukaw. Katantayo dapawan nagiti detalye ta aldaw kagkit daw ti Sangguniang Bayan ti Sagada iti komento ti publiko iti naisingasing nga ordinansa kasapulan ti panaka-rehistro kan panaka-report ti sumagmamano saan a residente nga agnanaed iti munisipyo. Saklaw ti singasing dagiti migrant workers anyaman ti kabayag ti panagyanda kastamot dagiti transient residents ken turista nga agtalinaed iti nasurok a pito nga agsasarunong aldaw. Dagiti employer contractor accommodation providers lessors ken residente magyananda dagiti covered non-residents kata kasapulan nga i-report dagitoy iti masuknan na barangay iti uneg ti 24 nga oras kalpasan ti panagsangputda. Karaman ti impormasyon ang may submitir ti naganti tao permanente nga address sa pakabibigan amo contractor lugar a pagdagasan petsa ti panagsangput manamnama a kabayag ti panagyan contact number ken emergency contact. Ti barangay ket mang maintainer iti rehistro kan mangyalati o kadagiti kasapulan a report iti Sagada Municipal Police Station para iti kapyak ken talna panagresponde iti emerhensya panagsagana iti didigra ken kinatalged ti publiko. Ipaganid pa iti singasing at ti sistema asaan na labdaan ti kardungan nga agbiyahe wenno palbusan dagiti awan ti warrant a panagsukisok wenno panang aresto ken masapul a masalakniban ti personal nga impormasyon iti sidong ti Data Privacy Act para kadagiti panaglabsin dagiti amo kontraktor mangipaay ti pagdagasan agpapaabang ken dagiti mangsang-ili ket mabalin a mamulta ti 1,000 para iti muna basol, 2,000 para iti maikadwa, ken 2,500 para iti maikatlo ken sumarsaruno a basol. Iti sumaruno adamag insayang ti Provincial Government of Mountain Province babuan ti opisina ti Provincial Agriculturist ti selebrasyon iti 2026 Provincial Organic Month iti Kalman Agosto 26 ijay a Bontoc. Intampok ti selebrasyon ti kinapateg ti organic nga agrikultura iti panangitan dudo iti seguridad ti taraon panakasalaknib ti aglawlaw ken nasustinir a pangkabiyagan. Kinuna ti Provincial Agriculturist Pedro C. Pinosan at inasaong aktibidad ket nangipaay ti gundaway kadagiti manalod ken stakeholders nga agsinukat iti kamadnunutan ken makasursuro maipapan kadagiti baro a teknolohiya pagalagadan ken sustainable farming practices. Maysa kadagiti tampok ket panakabigbig dagiti nangabak ti Best Organic Farm Contest. First prize ni Peregrina Damitan ti Sabangan, sinaruno ni Veronica Bayutan, taga Sabangan Matlaeng ken maikatalo ni Pungawi Annaban iti munisipyo ti Sagada.
Nakaawat iti consolation prize da Ronald Kimbato iti bauko ken Mila Sungaban ti Busaw. Naitampok pa ti selebrasyon dagiti diskusyon maipapan kadagiti pagalagadan ti organiko panagtalon, tradisyonal na panagsagana iti taraon, panagtipon dagiti taraken ken maitutok a teknolohiya ti agrikultura. Dagiti masakupan asaan nga agnanaed nga amuda ang mangipay ti ulbod nga impormasyon agusar kadagiti palso nga ID ken para iti sumaruno a damag ti lokal 911 emergency call service iti syudad ti Baguio ket temporaryo asaan a makasrek iti kalman Agosto 26 kapoy ti technical a problema ti TSC3 technical team karaman ti telecommunications team kata nagtrabaho tapno mabigbig ti parikot ken maisubli ti serbisyo iti mabiit a panawan. Temporaryo nga nausar ti Baguio in My Pocket Plus wenno BIMP Plus application para iti emerhensya ken agkidaw iti tulong iti kalman. Dispensar ti City Mayor's Office Management Information Technology Division iti nasao a parikot ken kini dawda iti anyos ken panakaawat ti publiko bayat nga agtultuloy ti panakatarimaan. Ngamitang aldaw Agosto 27 ket baligaan ang na-estimar ti 911 local hotline kalpasan nga in-estimar ti Smart City Command Center no sa dino ket mabalin-an at tumawag dagiti adda kayat nga reklamo wenno dagiti agkasapulan iti tulong. Hinmanon mo iti 637.17 million pesos ti napukaw iti agrikultura iti Ilocos Region naging Agosto 26 sigun iti Department of Agriculture Regional Field Office 1. Masa nangatngato daytoy no ti 55.8% kumpara iti 409.7 million pesos ang nailista iti Agosto 21. Ngin matumutlang ti apektado ang manalo na dinmanon iti 20,294 bayat iti manon mo iti 12,144 nga hektarya ti kinalawa ti apektado nga agricultural land. Katakalan tinayon na dadaol ti bagay ang nagdoble iti 343.55 million pesos. Ngin matumot ti 179.9 million pesos ti napukaw iti high value crops sigun ti DA mapaneknekan pa dagiti baro a datos asumsumrep. Naingat mo ti panang monitor ti National Irrigation Administration Region 1 kadagiti sistema ti irigasyon ken dam ijay Pangasinan kapoy tinapik sa atudo ken posible bagyo apang tati bagyo iti panagnato iti level ti Danum. Kinunani niya Region 1 Manager Engineer Jeffrey Catolin ang paibigap dagiti irrigation intakes tapno malapdan ti panagserep ti kanayunan a Danum kadagiti kanal bayat a malukotan dagiti sluice gate tapno natalged a may ruwar ti sobra a Danum. Nupay kasta nagpakdaar ni Catolin na ti Danum ti tudo nga agayos nga agpababa manipod kadagiti bantay ket mabalin pa lang asumrot kadagiti kanal ti irigasyon akang runaan na anay disenyo ang mangitulod iti Danum kadagiti talon saan amang taming iti napigsa a panagayos. Kinunati niya nga ikon konsiderada itati napigpigsa at tudo ken panagbalbaliw ti klima iti panagdisenyo kadagiti baro a proyekto ti irigasyon karaman dagiti dadakkel ti kapasidad na kanal. Agarup 60% tinelpasan ti Dimulog Small Irrigation Project ijay Bugalon ken pakairmangan ti basit a reservoir ang mabalinmat nga agserbi kas impounding structure. Kabayatan na agtaltalinaad iti detalyado nga engineering stage ti Bayawa Small Irrigation Project ijay Aguilar. Kinunati niya apanggap dagitoy nga adang ti mangsalaknip kadagiti pasilidad ti irigasyon ken mangkisay ti pugad ti layos kadagiti talon ken komunidad. Iti may samot adamag inward ti gobyerno ti 27.41 billion pesos medical assistance para kadagiti indigent ken dagiti financially incapacitated a Pilipino.
kinunati Department of Budget and Management at ipondo kat mang suporta iti programa ti Department of Health Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients at tumutulong amang saklaw kadagiti bayadan iti ospital, agas, emergency treatment, bayad ti profesional kanda dumapay a serbisyo medikal. Agarop 19.1 billion na pesos wenno danda ni 70% iti dagop ti maiwaras babaen kadagiti regional health offices and partner health facilities iti OH iti Antiro a Pagilian. Plano pa iti gobyerno palawan ti panag-usar iti EMAI FIP babaen ti eGov Philippines Super App tapno nalaklakati panag-apply dagiti pasyente ken pamilya iti medical assistance. Pasiti pondo ti 2026 ang national budget. Iti may sa damag awagan ti United Nations Working Group on Arbitrary Detention ti gobyerno ti Pilipinas at tapos awaya-wayaan datag iti journalist ani Frenchie May Cumpio iti humanitarian worker ani Mariel Domakil kan rights worker ani Alexander Abingunya. Inkudong ti UN panel nga arbitrary ti panakaibalod da nga awan di nasarakan daan naan anay apudno wenno legal a pangibatayan kadagiti darum maibusor kadakwada. Kinunada na inahi ti panakaibalod da iti panangipakat da iti karbungan iti waya-waya nga agsao at tatalipnong ken makitimpuyog. Hindagagang ti Working Group on Arbitrary Detention iti gobyerno awaya-wayaan da adagos iti talo mangipaay ti kompensasyon ken mangisiyangkat iti independent nga investigasyon ti panakaibalod da. Inawat ti Human Rights Group karapatan ti desisyon ang kinunada a pasingkedanda nga awan nakaibatayana ken palso dagiti darum maibusor kadagiti talo. Kanagagaraw mo ti administrasyon ni Trump amang ikat iti US roadless rule amang limitar kadagiti baro a kalsada ken panag-apit iti trosoy ti agarop 45 million nga hektarya a national forest. Titignay mabalin amang dukat iti agarop 25,000 nga hektarya ti Allegheny National Forest iti Pennsylvania iti panakaibangon ti kalsada ken panagtroso. Kunati US Department of Agriculture ti panang-ikat kadagiti restriksyon ket mangted kadagiti lokal nga opisyal iti kabakiran iti kabalin makibagay iti mangimanihar kadagiti pagkat ti puor iti kabakiran insekto ken sakit. Ngem nagpakdar dagiti environmental groups sa ti ag-adu a kalsada mabalin na paduna ti pagkat ti puor iti kabakiran babaen iti panangted na kadagiti tatawan nalaklaka makasrek kadagiti nasusulinit ag lugar ti kabakiran. Kinunada pay dagiti masasalakniban a lugar ket may pay ti pagnaudan dagiti agpagpagkat nga atap nga animal karaman ti American Goshawk ken Eastern Hellbender. Ti National Forest ti Allegheny ket isulang ti National Forest ti Pennsylvania ken sakupan dagiti facility upat a Pagilian iti Northwest iti estado. Saan umurang met asa nga gasot a 50 ken 7 at tawo ti natay kalpasan ti makadadaol a panaglayus gapu iti dakkel a panagregga iti Pita ken panakatnag ti ice rock iti asidel ti border ti Nepal ken Tibet. Kinasut ta tao ti mauawan karaman ti 3 a gasot 40 ken maysa a foreign travelers sigun kadagiti otoridad ti Nepal. Inuprak ti Ditigra ti distrito ti Rasuwa, Nepal no sa tinukat na bigsa ti panag-ayos ti adu a Pita batuken danom iti komunidad nga nang dadael iti balbalay kalsada lugan ken pasilidad ti kuryente. Sigun kadagiti eksperto posible at ipanagregga iti glacier ti gapu ti panakatnag wenno avalanche at dati na ilista matlang nga magnitude 4.4 ang panagdayeg iti lugar mano ang minuto kalpasan ti Ditigra nung saan pay laeng a kumpirmado dagiti otoridad no daytoy ti gapu ti panagreggaay. Nagpakdaar dagiti opisyal ti posible a maikadwa a layus gapu iti agtalineo dagiti rugit amang lampod iti nangatngato a paset ti karayan.
agtutuloy ti search and rescue operation dagiti otoridad dyan ni Falcon Tibet bayat ang maidurduron kadagiti komunidad nga daan iti nababa a lugar nga agakarda itiya nga to a lugar. Kinuna dagiti scientists at imadado pa nagtunaw ti glacier ken nakaro pa niyempo iti Himalayas himangnayon iti pagkadetsyon iti layos panatulga iti dagakil avalanche. Then para mo ti weather update, ang tuloy ti epekto ti southwest monsoon wenno habaga ti tensyon Cordillera. No sa dinukat mangyag iti tudukan posible a napiksa kadagiti duma a lugar. Ijay benget ket posible man nga umabot iti 100 aging 200 a millimeter ti tudo inton bigat aging ti madung ti August 30. Ijay abrakot at aan iti 50 aging 100 millimeters ti manamnama man at tudo. Posible mo ti flash floods ken panagregaay na karoy ti ayan tayo kabanbantayan. Ket ngarut agtalina tayo lata na alerto ta na bayagan ti kultura panagtudo kata delikado ti pangtati panagregaay. Then para ti public service announcement, pakda aramanen iti amin na residente, turista, tour guides, ken amin na tourism stakeholders. Dito isagada adag iti sumaganada pagpasyaran ket temporaryo ang maisira inton September 1 wenno inton Martes. Dagitoy dati Eco Valley, paito kanuwak tubukong waterfalls, nilino dagitoy dati nga adventure trail. Nabas ang tumawag ang pakaw kanti sumaging ken lumyang cave. Na ito'y temporaryo pa nagsira ket kapuiti pa nag-observe iti ritual as gangsang. Ito'y ritual ket isu tinaingat nga ubaya sa dinukat maiparit ti panagpasyar ken panag-apan kadagiti talon ken umadi ti sagada. Kan palagip manen nga tiya sumaging cave ket maisaramat laeng mangrugi inton September 1 aging September 30. May sa bulan at temporaryo ang maisara kas panang tungpali ti Section 5 ti Sagada Revised Tourism Code of 2022. Nga rin mabalbalaagan dagiti amin nga tourism stakeholders, tour operators, tour guides ken accommodation nga sapsapaan nga ipakaamo kadagiti bisita no isuti kayat da apasyaran. Tapno awan ti madismaya ken makidtot ken umayda iti sabali a bulan. Palagip manen ang nga tunggal maysa ket anusan nga ipakaawat kadagiti bisita ti panagsara ti sumaging cave taikan kayo ti maysa a bulan na panagilang ken tapno medyo agrejuvenate. Kano adadagiti tourism activities nga baro amay paay ti daytoy abulan ken antayo damagen iti tourism office wenno kani Miss Marites Abad. Kadagitoy mutlaeng abulan ti pakaangayan ti tourism month no anya dagiti nainduma nga iparwarda nga aktibidad. Kata naimbag manen nga maleng kablaawak dagiti amin nga naka-tune in iti daytoy nga oras. Stay tuned for more songs on air.